Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa itheka nĩyendeka kwongela kĩthito kũkitana na avenani ma itheka, na mũno isionĩ sya Mavoko, katĩ wa kũngĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Mũthama Malonza, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ya Syokimau, ala maendeesye syĩkalo kũya Matũngũlũ, syĩkalo ila ikomanĩtye aĩmi kuma Kangundo mĩtambonĩ ya Athi River, katĩ wa kũngĩ kũneenanĩsya maũndũ kauta ala mekũmbĩlĩte na kũvĩngĩĩsa ngwatanĩo ĩno myaka mingĩ. Mathĩna ma kũvenwa mĩũnda mewetekana ta mongeletwe nĩ ũnengani wa mavalũa ma kyati kana fake title deeds. Boniface. Malonza awetana nthĩnĩ wa ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o ĩvo na Syokimau kwĩthĩwa na ũvenani mwingĩ wa mĩũnda kwĩsĩla nzĩa site na umĩlu nesa. Nzama ĩla yakwata ũsakũani mweũ ũmũnthĩ nĩkwenda na ũkwatĩana na silikalĩ kũveta mathĩna aya mekũmbĩlĩte aĩmi. Nĩngwĩtya ũekeo kwa andũ ala monthe mawaĩwe nĩ mĩkora. Na nĩkyo kĩtumi tũngie Syokimau, nĩ kenda andũ ala monthe maaisye matoka ũsyoka syĩndũ syoo maitũngĩe, na tũmatũngĩe kwa nzĩa ĩla yaĩle. Nĩtũorganize na serikali nesa, na maketĩkĩla kũtũtetheesya. Andũ maikew'e wia kũka ovisinĩ witũ moke kũete malalamishi moo. Onetha mayaosa administration letters, nĩtũũmashughulikia. Twĩna ma lawyers maitũ ma kũkũna wĩa ũsu, na vai mbesa tũũmetya, twĩmashughulikia mana. Kwoou andũ onthe Akamba ala mesĩ nĩ members mai, kana asyai moo maĩ members ma Syokimau, moke ovisinĩ kwitũ. Maweta kana aki no nginya ĩkwatĩkane kwĩ ene nthĩ ma ũkwati mũnini ala mavenetwe malĩ syoo na athwii kana itheka syoo na nzĩa sya kũseũvya mathangũ kana title deeds sya kyati. You know, lazima justice ipatikane. Si ati wewe uko na pesa, lazima unyanyase yule maskini ambaye haina pesa, kwa sababu wewe unatumia pesa yao ku corrupt system, ku corrupt, ku create unnecessary documents. And the biggest problem is the land registrars. I'm not blaming the permanent secretary or the minister or even the directors. The problem is the land registrars. They are the ones who are, I mean, in compliance with the corruption people. Title wanatengeneza, wanaweka kwa system, wanachukua pesa, mtu akitoka, wanatoa kwa system. O ĩngĩ maiweta kana thĩna wa mbuloka nũmwe wĩthĩĩtwe ũivinyĩĩa ngwatanĩo sya ene mĩũnda. Kĩeleelo kĩnene kya aũngamĩi ma mĩũnda ĩno nĩ kũmantha ũndũ matonya kwĩanany'a mathĩna ala methĩĩtwe vo. Hii mambo ya mashamba iko na cartels wengi, na si mashamba peke yake, umepata middlemen na brokers kwa kila sector, utakosa brokers. So hapa tunataka kuambia wananchi ama wale ambao wana uhusiano na Syokimau ya kwamba ile model ama strategy tunatumia sio tactic, ni strategy ya kwamba tunataka win-win situation, kila mmoja ashinde, hata brokers watashinda. Brokers watashinda vipi? Ule ujuzi mlikuwa nao wa kufanya ukora ya mashamba, convert that energy, muiweke kwa kufanya kazi ya halali, muweze kuunganisha wanunuzi na wenye shamba kwa njia halali, mtapata pesa. The returning officer of this election of Syokimau Farm Board declare. Kwoou twĩkũlya serikali yĩkĩe metho monthe kwa Syokimau, tũtonye kũtetheesya andũ asu. Aingĩ nĩ masikini. Wethi ũkethĩa mũndũ ũsu ndio ĩthe nĩwamamanthĩie malĩ, mena malĩ matonya kũmatethya andũ asu ona mayaasoma, ũkemew'a tei mwingĩ mũno. Na makakwata kĩndũ ta kyu nĩ ũta, makakwata mbesa sya kwĩka maũndũ o manini, maisha nũndũ nĩ makuvĩ, maisha moo maithela, ũkethĩa mailyĩ o nesa. Kũu nĩkyo tũkũĩĩa serikali ĩtũtetheesye kabisa. Kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ũtatuathi.